Kangkir Karangkha ahut Hithi Khulat kangpu apor adap nerkep apor pen arni kangsam pho apor an kehot. Ni 21 India angkangpi lockdown kepado along nini kepleng ahut West Karbi Anglong ahempi Hamren arongsopi along ta ingsamri ingsamdeng. Pirthe adang along ke-umplup corona avur pen kachingrai thekji aphan Diphu rongsopi ahithi along sanitizer ke-ap. Kardom, Karbi Prime Time abirta kethan abang neli Bilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Deputy Commissioner pen lockdown mate kangkir kanghap apor ahut Hithi Khulat along chojor cholang apor adap nerkep apor pen arni kangsam pho apor an hotpon. Ni 21 date pi angkang lockdown mate kangkir kanghap kepado ahut kulat ahemphu pen kachonam angbong meter 1 chepehlo nangji. Kulat athengno ri kacharsam adovai alang nangji. Chojor cholang apor adap nerkep apor pen arni kangsam pho apor an pusi Karbi Anglong District a Deputy Commissioner pen lamtoi mate order piponlo. Lamtoi ateng jopadap kenangsot ahormu akulat lapen hanparvo akulat along monit pado-o nangne lapen kejor lapen kenam atum pen meter 1 chepehlo nangji. Kapinkhat mate aron kebi ateng kepatepek atum aphan IPC ateng pen ingsaiji puta lamtoi along paklang. Pirthe adang amat COVID-19 avur kethur atirsem ketanpik ajok India government pen kapinkhat atengsi non amat West Karbi Anglong ahempi Hamren arongsopi along setame ni 21 an India angkangpi lockdown kepado along nini kepleng arni mate There niphai 26 arni kekroi pame angthek longpon. India angkangpi lockdown nini kepleng arni West Karbi Anglong ahempi Hamren arongsopi along hithi kimi lapen hithi barim palongni along setame samphri dangsi thekponlong. Hithi kulat anta ingkirkling lapen rat atum setame hong kebar theklongle. Ingti sang sabun jangthu kachonam akulat kadokave hum kebak ingpupon lapen gas refueling point haihui kangpu theklong. Non neli kedo lake Hamren arongsopi, Hamren barim hithi barim alonglo. Bharat Sorkar pen kapangdak ni 21 Bharat angkangpi lockdown kapado apor ahut patumi pen chengsi Hamren arongsopi along hithi barim lapen hithi kimi along setame rat atum aning aklong pen chedondun pamesi ingkirkling. Lapen gari motor kenangsot kali atum anke chelengle, methang methang ahem alongsi chedolo. Lapen kedukdet atum, keboidet atum chojorchot, lapen thenglang chojorchot atum setame laso avur kethur ur a coronavirus akeso pen kachepajokji aphan pura mathasi alanglitum avedet pusitame, keduk kesung charsi lun pen sitame laso akeso kapangdang longledetji aphan kacherap kachetong thektheklong. Lasi pini non itum theklonglo, Hamren arongsopi la hithi barimlo, ladak patumi pen pini an sitame hithi kulat kadokave ta ingkirklingsi do. Lapen ajoksi, pirthe kadokave samphri dang lapuson. Non birta kelongdun ateng ke non an Hamren arongsopi along heloving heloving kachongdat atum do pusitame non amat, kese kelang atum pen lahai kelang pacharipon padosi non amat thangnat, prekjak lapuson, kakeso keklang lapuson avelang lapen tin meme lapuson keklang theklonglelang. Bonta akaprek akulat anke kangpu theklongle. Deputy Commissioner Syed Isfagur Rahman pen kepangdak ateng ke sorkar pen kapangpu toi akulat an sitame adap porphai kep pen arni kangsam porphai kethom ansi ingpu longchotji pusi pachinipon. Kachinidun ateng ke kulat along kenangsot ahormu do-an ta ikbomlo. Laso ajok sang lapen han haihui kelong duri chetji asonsi theklong. Halapu chongdat chotelo achot pen kereng arat atum abangke ni 21 an kopusi kerengdunjima pura kaningri atum ta do-o. Ajat pusitame pini nini kepleng arni Hamren arongsopi arat atum lockdown aron ateng kroi pame asonsi theklong. Pirthe adang along coronavirus akeso ke-umplup ajok Diphu rongsopi ahithi along ta laso keso pen kachingrai thekji aphan There niphai 26 arni sanitizer alang Diphu rongsopi ahithi angkang along ke-ap abirta pherangke pen birta nangpale. Pirthe adangpi along novel coronavirus akeso pen ke-umplup ajok India angkangpi along ni 21 an lockdown kepadopon ahut Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi ahithi along There niphai 23 arni corona avur kekrem pen kachingrai thekji aphan Greater Diphu Bazar Committee lapen Diphu Municipal Board atum chelangsi Diphu ahithi along sanitizer alang ke-ap asai kedeng lapen laso keso pirthe adang along kijumbom ason theklongle tik ke Karbi Anglong arat ta kacheredun akenangsot lapen non asonsi Diphu rongsopi ahithi along arnisi pen aphi lote sanitizer ke-ap padoponbomji pusi Diphu Municipal Board a Chairman Raha Kro pen pachini. Administration, Diphu Municipal Board আৰু গ্ৰেটাৰ ডিফু বজাৰ কমিটি, আমি সকলোৱে মিলি ডিফু চহৰখন চেনিটাইজ কৰিব গৈ আছোঁ। আৰু আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেই যিমানখিনি আজি চাফা কৰাৰ পিছতো যদি ক'ৰবাত থাকি যায়, তেনেহ'লে কালিও কৰিম বা তেনেকৈ গোটেই সপ্তাহ মহাজুৰি আমি কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। আৰু আমি সকলো ৰাইজকো এইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট, অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যাতে নিজৰ ওচৰ পাজৰ গাঁও বা ঘৰতো যাতে চাফ চিকুণ ৰাখে, তাৰ বাবে আমি সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ। Thank you. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Start here, ride anywhere. Eastern Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan near Don Bosco School, Diphu 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, kindly contact Sales Bokajan 78961 69021. For both Diphu and Bokajan, you can contact 9957988008, or you can mail isanmotorska@gmail.com. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Amkachi arong amekar Sangpi Limaro Sumer Bangalore along thanbang asai keklem abangpi aphan Umpanai Public Health Center a doctor lapen pherangke atum humri damsi home quarantine kedoji aphan kachiningri. Kedamtang Theri niphai 21 arni hem chevangsi Umpanai Public Health Center keparlo doctor lapen pherangke pen humri damsi mesen me-et lapen kangjangji aphan than pachinilo. Alangliphan ni 14 an hem arlo kedoverji aphan home quarantine kedoji aphan alangliphan than parelo. Aning kachepathe alam penang an than. হ'বলগীয়া একো নাই। 1 metre distance maintain হ'ল, আৰু অকণমান চাপি যাওক। ওৱান, মানে আপুনি ঘৰৰ মানুহৰ লগত যেতিয়া কথা পাতিব, ইণ্টাৰেকশ্যন হ'ব, তেতিয়া 1 metre distance maintain কৰিব, হা। চব 1 metre distance maintain কৰিব আৰু আপুনি বেলেগ কাম চামো এনেকুৱা কৰি নাথাকিব, পাৰিলে আইচলেটেড হৈ থাকক, যাতে এইটো মানে আপুনি ছেফ হওক আৰু আপোনাৰ কাৰণ মানে বাকীখিনিলৈ হেৰি নহওক, আপোনাৰ হওক বা নহওক, আপুনি আইচলেট হৈ থাকিব লাগিব দেই। ঠিক আছে। Aning kepathe alam penang an than. Lason thakthaksi Amri ahavar kedo arat atum aphan kachiningri alam ke amethang ahem arlo kedoverji aphan ning aklong pen chiningrilo. Ason avepin pen kedam thapthedetji aphan ta pachini. Amri constituency det kali, kadokave arat atum tame hem arlo kedoji aphan chiningri. West Karbi Anglong Umjakini Range along thengpi kanghu nonpu anta ingtontelang. Kedamtang There niphai 23 arni ajo apor malom pangthek thekthe atum thengjangthu rong 15 sose kanghupon abirta nonjong birta nangle. Ranger Longkam Teron lapen Beat Officer Newal atum kedo aboha pen kilometer 2 anvetlo thengjangthu athengpi kerot kanghupon adim pen kahelo. Thengpi kanghu atum kerot tang kachepon tong un-e abeng anta forest asor abirta longdunde puke manghumeme alam binong. Ranger asai hem along pherangke atum kahumri dam ahut Ranger aphan chetongdamde lapen hadak kedo abang hini anvet. Aphrang penta Umjakini Forest Range keparlopon a forest ajo anta lapusonsi thengpi inghuponbomlo. Kosonsi lason thengpi kanghu longbom ma puta hadak kedo tebok terai arat atum pherangke atum aphan karju pado. Forest achokomar atum methang asai cheklemkle ongchetlo pu pen anparke pherangke atum kethakdun avarsai avedet anpin. ahokpet alam ke ingnam raikom asaikhi atum pitong keklem kedam arni chinidun un-edetlo. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.